Он тон таттолу хугар джекер генсилы билдерилинде. Манан севестен татта илға хырстыбылын холбахуга улус көхтөй хычаты онна бастын джекер геттер үйімі декетенче 17 хылға тухайыларын эттілер. Дойдур дүнен билдерилеп экология сылын улус айылгага сыгыннах терелтелере бир тылынан таатта эко-холбохук экологическая марафонынан сагылыларын билдердилер. Бус улустата үлэ карыста төрөбүт сирген онна болгоюн ген икки кайысканан барыган. Был эпиденстахал, эпиденспиды сөгүйрэ, экологичу он этого год экология үндүк тахамнахтык. Эдер Джон Бусылга бары эйгеға өссі күрілі үләні көхті қамсағынары мәктелен тұран үтчат сылын белетін тұттылар. Улу убайды бұд кайыларын кенлер солдырын батыған беліңе әдер үтчат үтенін түстүр үддік тақымдағы үләлері ұтар кәмет кәлі әйнеген анты бұл бәрелі бет сылға Улус Путугар бусыл джекер гансылынан билдерилинне. Икитынче 17 бүтүтүгер бүкін сынаға тақсыбыт ытықманы ғылар кәккелерін хаңатар, бастын джекер геттер аттын ықтыра. Жанна Бурмистрова, Накенси Винокуров, Саха Телевидениете, Татта.